Александровна, Ольга, содавиксэкс те минек малавикс Нина Ивановна. Тынь весе раськенк пурнынк монь лангс ванома? Мельспаро. Сехте ялга. Эрьга палататызь. Мельспаро. Леонид стувтызе тетянень. Марфа Александровна, тынеть свал пшкали монень тетянень, тынянтяк лемсэ. А тапшатадо? Варштатано ансяк тетя лангс. Или сон ватанк. Мон чаратадыть? Те шкас а сан ёжос. Марфа Александровна, тынеть свал истямо ёжо. Човорятадо, содатадо. Сась течи од ломанесь, сась совась прок давол, весементь кисэ арсизе. Александровна Ильинкев никуда раз не келина, кончак пазуй соды весь Нина Ивановна карми арсеме истя Эрязь карман арсеме. Монь, монь ульнесь истямо. Ульнесь. Монень сонзэ казизе Виталий Давыдович Шамардин. Да, марите сондензэ? О, Марсик, Марсик, Нина марсесь истя? Паряк марси. Те ульнесь покшояк покш инженер. Истят цёратне арасть. Прянзо вана истяшка парюдемть. А кода паро ломань ульнесь. А, минек лечась вейке инженер. Стявсь электростанция. Те лия инженер лемезэ Александр Петрович Стеблов. А монень шалесь кода лемезэ Летьян ульнесь инженерекс. Ой, Стебелек, Сашенька Стеблов. Ай, кодат стихть монень сёрмадсь, кодат сёрмат. Ульнесь мелезэ сёлтонть лемсдамс монь лемсэ. Сёлт роза. Ламо шка ютась, кода сон кулось. А косо те мазый кудонть азоравась? Ним, сон уряды квартиранть. Тынь истя.